Iyo el dani inspirational con ustedes ahora. Kaya amo gani kel, masin hindi man yung kari inspirational. Pero takiya lang kita. But I want you to look at me now. I am also a PWD. I am a dialysis patient for 9 years. Pero no yo pensa naman stagnant lang yung nakasa. Kung cosa yo pwede hacer, hacerlo. Procura yo. Because I am building my own empire. No hay kasi ka natin ken pwede ayuda kung hindi, kita mismo ang atong kwerpo. Correct yan. Di ba? Kaya kasi sa mga maintenance di aton, sabi mo may manada kita maintenance. No hay sa ken pwede ayuda dali ka natin kung hindi, kita se busca manera para hacer kita maintenance. Correct, Michael? Sí. Si Michael, mas kinta tormenta ngayon, taan ka pa siyempre na barangay. Pikura tiyan trabaho. Why? Because we need that. That's empowering, no? So, ustedes, hasta kaya pa, I really encourage everyone to work in a simple day, like, busca ka kita manera, no? No magkita man asa na gobyerno. Kay if man asa lang na kita, no hay ka natin onde pwede poner. Kay falta el budget del gobyerno. Hindi ta pwede todo dali. So, I hope na this day, it will be the most memorable day to all of you. Pensa ustedes kay hindi ustedes gente lang aquí na tiene enfermedad. But you are really important at may mahalaga tayong gagawin dito. Kaya officers, I want you to work well. Akel, no kita pensa akel, officer kita, kay PWD kita, ay di haya kita sa, hasta kaya, manuwa kita. Dali kita buen servisyo na da atong community. Wait, wait lang. Kay sabi ustedes ang pinaka left behind community, and the atong community are left behind. LPWD. Di ba? Kung hindi pa kita lura-lura kanila, hindi pa sila dali ayuda. Ano na sina? So, in as much as help us also to build that, to solve our problem. Taki kami, mga kagawad, especially si Cap Richard Mariano, been willing gayud element help. Pero so, kamandagat si Cap, kung Ma'am Rain, asigat regular aton assembly, kay pattern.